Professor Fig got my owl. I need to tell him and the keepers that Ranrock knows where the last repository is. According to the owl I received, Ranrock is moving more quickly than we could have anticipated. This is grave news indeed. We had hoped for more time to discuss the best path forward. Let us hear what the student has to say. Professor, you received my owl. Ranrock has the last of Bradbor's journals. He killed Lodgok to get it. He knows where the last repository is. Godric's heart. Lodgok and Ranrock were brothers. Lodgok was bringing the journal to me. Ranrock is a monster. We need to know where the final repository is. Surely this changes things. Ranrock has Bradbor's journals and knows where the final repository is. We obliviated Bradbor. He kept journals? Why would he have documented all of this? He didn't know what we were containing. I'm afraid I can't say. I didn't read the journals. I fear you are correct. The situation is far from ideal, but we can wait no longer. I will defer to Professor Rackham as to how to proceed. Based upon the memories they have seen, I believe our young friend is well aware of the grave circumstances in which we find ourselves. The next trial will involve an exceptional level of magical skill and a nuanced ability to interact with beasts. Find a face of stone and tendrils. I should advise you that you must engage with any beast that is part of the trial on your own. Professor Bakar will meet you in his pensive room. An exceptional level of magical skill? Nuanced ability to interact with beasts? I suppose we should begin our search for a face of stone and tendrils, whatever that may be. Very well. Professor Weasley has been keeping an eye on me. Perhaps we should meet there, so she has no reason to raise concerns with Professor Black. I shall see you near the coast. นี่น่าจะเป็นบททดสอบสุดท้ายแล้วนะหวังว่าโอ้ไกลมากไกลมาก You're here. Do you recognize ตรง the นี้เคย head มาเปิดแมป sculpted ไว้แล้ว there? ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะโอ้มันเป็นเนื้อเรื่องนี่เองอะ It looks like a grab horn. And the prints carved into the ground lead me to believe that a grap horn will somehow open the way forward. That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts. It would seem so. I do know that the last of a long dynasty of grap horns lives nearby. They call him the Lord of the Shore. I suspect you'll need to bring him here. What happens next, I can't say. โอเค If that's what เรา must be น่าจะ done, ได้จับสัตว์ I'll ตัว do สุด it. ท้ายที่เพื่อกดล็อกนะแกร็บฮอร์น I know this area well enough. คือจริงๆอะ We ตามหา received ตัว the มันมานาน remains แล้ว of a แล้ว large ก็ sea เจอรัง creature. มันมา You're นาน in มาก the แล้ว right ด้วยแต่ไม่เคย place. เจอตัวนั้นก็คือมัน Now, ต้องมาปลดตามใน Professor เรื่องนี้ Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this trial on your own. So I shall wish you good luck and wait for your return in the map chamber. โอเคเราต้องไปจับมันซึ่งมันอยู่ตรงนี้ดีว่าเราเปิดแมปทุกที่ในแผนที่นี้แล้วนะคะ This place has seen better days. This must be the place. เดี๋ยวกด โอ้ย
กี้ตั้งใจจะกดคีย์ไม้กวาดกลางอากาศเว้ยกดผิดปุ่มดีนะตกมาไม่เจ็บ Revelio. Very well. Lord of the Shore, show yourself. โอ้ตัวใหญ่มาก กดเกือบไม่ทันเราอัพปลาของมาเยอะมากเอาปลาของมาเยอะมากๆแป๊บเดียวก็ตายอ่ะเอาจริงๆปลาใส่ทุกอย่างตายเรียบร้อยสกิลปลาของเราขั้นสุดมันอะไรกันครับเนี่ยเรามาถึงเราตีเขาจะเลือดหมดอะแล้วอยู่ดีมาคุกเข่าให้เขาจะช่วยเราจริงเหรอเราเพิ่งตีเขาไปนะเว้ยโอ้ my god สัตว์ขี่ตัวใหม่ทำไมก้อนหินมันลอยวะทำไมหินก้อนนั้นมันลอยนะโอ้ my god อันนี้เราสามารถขี่วิ่งบนพื้นได้สุดยอดว่ะยังไงสิว้าวทำได้แค่วิ่งอย่างเดียวนะกระโดดไม่ได้กดคิวซิวอล์กกดเดินหน้าคลิกเมาส์เพื่อชาร์จ No need to race now, my friend. เดี๋ยวเดินไปไหนฮัลโหลชิปเพื่อแกลล็อปก็คือตอนกำลังวิ่งอยู่นะตอนนี้เรากดชิปค้างไว้กด B คือดิฟเมาส์กด C เกือบวอล์กชาร์จใส่ไปเลยไม่โดนนะแต่ว่าคือเราต้องขี่น้องไปนู่นนะจริงดิ It'll take more than this to stop the Lord of the Shore. You put Expulsor! เยอะน้องโดนตีเวลาชาร์จเนี่ยมันต้องคลิกค้างป่าวะอันนี้คือคลิกทีเดียวนะคลิกทีเดียวมันก็เหมือนจะชาร์จอยู่นะโอเคมันแรงอยู่ถ้าคลิกค้างคือแบบนี้แต่น้องวิ่งอ่ะเราควบคุมยากมากเลยอ่ะละเนระนาดน้องเดินชิวไปแล้วเดี๋ยวเธอวิ่งด้านหนูมาแล้วค่ะพื้นที่ตรงนี้จริงๆเขาห้ามขี่เพราะแบบขี่ไม่กวาดห้ามขี่สัตว์พิเศษเข้านะแต่ตัวนี้น่าจะเป็นข้อยกเว้นต้องใช้ทำเควสเนาะดูแก็ปฮอนทูอันล็อกแชมเบอร์อันล็อกยังไงก่อนยืนเหรอยืนอย่างนี้ยืน
เราต้องขี่น้องเข้าเควสไหมนะหรือเราจะลงตรงนี้เอ๊ะโอเคเอาน้องเข้าไปไม่ได้นะคะเอามาแค่เพื่อเปิดประตูเฉยจะไปค่ะจะไปค่ะ Revelio. เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าแค่นี้ไม่นะเควสมีแค่นี้หรอแค่เอาน้องมาเนี่ยนะจริงปะเนี่ย Professor Rackham was right to have had faith in you. My memories should answer any questions you may have about the power you will need to protect. Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber. Revelio. ก็คือบททดสอบสุดท้ายมีให้ทดสอบอย่างเดียวคือเราต้องสู้กับแกรบฮอร์นแล้วสุดท้ายก็คือต้องคุกเข่าให้มันเพื่อร่วมมือกันนะ Hello? Isadora? Isadora? Mr. Morgan, Mr. Morgan? Son, I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father... Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. Neve was right. Isadora hasn't stopped. I've just learned that she has been wielding that magic on students. We must gather the others. I need you to return to your common room, all right? What have you done? Take a breath. Students, Isadora. Everyone feels pain. And why? Because of your arrogance? Your obsession with secrets? He won't suffer any longer. Not my father, not my students, no one. Isadora, set down your wand. Professor, you taught me to hone my power, not throw it away. I did not teach you this. Expelliarmus!
She's alive. my god เนื้อเรื่องมันแบบว่าโอ้ my god คือจากที่ดูเมื่อกี้คืออุ้ยเดี๋ยวนะไม้บักเอ๊ะไม้บักแต่ Revelio. ก็ยังบักอยู่โอ้ช่างมาแล้วกันเหมือนกับว่าจริงๆอิซิดอร่าแค่ป้องกันตัวแล้วก็ไม่ได้จะทำร้ายเลยนะแต่แบบคือก็ทำร้ายแหละแต่ว่าโดนเอามาดาเคนบ้าเลยอะอ๋อนี่มันยังไงกันเนี่ยคือก็รู้นะว่าเวทมนต์ที่เขาใช้อะมันเหมือนมันแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันไม่ควรไปทำไม่ควรไปยุ่งไว้แต่แบบมันก็ไม่น่าจะถึงขั้นต้องฆ่ากันปะวะโอ้ my god เกิดอะไรขึ้น The caverns below Hogwarts where you fought Isadora. Is that the location of the final repository? It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isadora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers of an unfathomable secret. We knew that someday one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts you found above our pensives. So the repository is safe from Ranrock for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mr. Ollivander will help me. Another Ollivander? I'm not surprised. As I am sure he will tell you, this wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward. I shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. I'll see you soon. ก็ถ้าจากที่เข้าใจคร่าวๆนะก็คือเวทมนต์ที่อิซิโดราใช้เนี่ยมันเป็นการดึงเอาอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ความเจ็บปวดเรื่องแบบร้ายๆหรืออารมณ์โกรธอะไรพวกเนี้ยออกมาจากคนที่ถูกดึงอะนะคะแล้วมันไม่ใช่การดึงออกมาแล้วทำลายไปแต่มันดึงแล้วต้องเก็บไว้มันไม่สามารถทำลายได้ทำให้แบบการที่มันถูกเก็บสะสมไว้เยอะมันก็เป็นอันตรายเนาะเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะมันก็แบบเอาความเจ็บปวดความเศร้าโศกของคนแบบเป็น100 คนอะไรเงี้ยมารวมอยู่ที่เดียวกันแล้วถ้าเกิดสักวันหนึ่งมันแตกออกมามันระเบิดออกมาก็จะแบบเป็นอันตรายกับโลกเวทมนต์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งมันน่าจะถูกเก็บไว้ที่ด้านล่างของฮอกวอตส์ที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะซึ่งนั่นทำให้แลนด์ล็อกอ่ะเขาก็น่าจะต้องมาขุดใต้ฮอกวอตส์และอันนี้ศาสตราจารย์ฟิกก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะยอมเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับศาสตราจารย์วิสลีย์ฟังและเพราะว่าถ้าการที่แบบว่ามาถึงแลนด์ล็อกจะบุกฮอกวอตส์มาขุดถึงใต้ฮอกวอตส์เงี้ยก็ยังไงก็คงต้องบอกแหละเนาะแล้วหวังว่าบอกตอนนี้คงจะไม่ช้าเกินไปนะแล้วก็ตอนนี้เราต้องหาวิธีครับไม้คาถาไม้เกณฑ์สิทธิ์โดยใช้ของ4อย่างซึ่งได้จากการทดสอบ4อย่างที่เราไปมาเนี่ยแหละแต่เนี้ยเราต้องไปคุยกับคุณโอลิแวนเดอร์นะคะคุณโอลิแวนเดอร์
จริงๆมันใกล้จบแล้วเนี่ยเราจะเล่นจบภายในวันนี้ได้หรือเปล่าไม่น่าได้นะเควสมันชอบแบบว่าทำอันนี้จบปุ๊บให้รอนิดนึงไปต่ออีกอันนึงโอ้นี่ก็ไม่เลิกแข่งสักทีเว้ยไม่แข่งแล้วไม่แข่งแล้วไปหาคุณโอลิเวนเดอร์ดีกว่าแล้วก็จริงๆตอนนี้เควสของเซบาสเตียนมาแล้วนะคะเควสที่จะปลดล็อกอวดาเคดาบรานะยังช่างใจอยู่ว่าจะเรียนดีไหมเนี่ยอวดาเคดาบราเนี่ยคืออยากเรียนให้คาถามันครบๆนั้นแต่ว่าไม่อยากใช้อ่ะแต่กลัวว่าแค่การเรียนมันก็แบบว่าทำให้ในเรื่องเปลี่ยนหรือเปล่าอัน I นี้ไม่เข้า hope ใจ you เล can ย help me craft the keeper's wand. จะต้องเวทสินะอ้าว Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Good to see you, my young Ravenclaw friend. Allow me once again to express my family's gratitude. They were pleased to learn that the wand Richard Jackdaw disappeared with those many years ago had been located, even if it was somewhat unusable. Glad to hear it. Now, I received an owl from Eleazar, Professor Fig. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do.ทำไมวันนี้มาเร็วจังเลยครับ วันนี้ลางานค่ะ ลาครึ่งไม่ใช่ลาครึ่งวันลาเต็มวันนี่แหละ It is done. ว้าว I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. Lookwood. I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Oh, come, come. No need for such theatrics. แต่คิดว่าจากเหตุการณ์ In ล่าสุด light เราไม่ of what น่าจะ Ranrock เป็น now ศัตรูกับ knows, you เขาแล้ว must ปะ agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. มันเขามาเกลี้ยกล่อมเรานะว่าให้เราเข้าร่วมกับเขา What's that you've got there? Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual pursuit? I have no idea what you're talking about. That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. เดี๋ยวอะไรล่ะคืออะไรอ่ะโดนจับตัวเหรอจริงปะเนี่ย
มาก็อยู่ที่ไหนทันไหมไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกก็เดี๋ยวปาใส่ใครก่อนปาไปก่อนแล้วกันปาให้หมดอะมีอะไรให้ปาให้หมดอะอีซี่มากอัพปามาโคตรเต็มเรียกว่า OP เลยก็ได้ไม่ทันเว้ยไม่ทัน1 ตัว1 นัด1 ตัว 1 นัด1 ตัว 1 นัดไหนอีกกันทันได้ไงวะนะโอ้โหตัวนั้นแม่ง2 นัดไม่ตายว่ะไหนใครอีกมาใครเอาเขากะฆ่าเลยเฮ้ยเดี๋ยวควิกไทม์อีเวนต์ก็ไม่บอกไหนมาไหนอีกHow delightful. เชี่ยของปลาหมดแล้วโอ้โหเดี๋ยวตัวใหญ่เหรอวะเอาไปแล้ว1ใครวะเอาวิกเตอร์นายคือวิกเตอร์อย่างนั้นเหรอฝากไปก่อนแล้วกันเป็นพวกเราไปก่อนมาได้ไม่โดนเดี๋ยวไม่ได้ใช่ป่ะไม่ได้ต้องดิพุเซอร์อีพวกนี้ก็ไม่ได้อินเซนติโอนั้นก็เลวิโอโต้ไปต่อเดี๋ยวนะเอาพวกมันก่อนเลยลูกวูดตัวไหนวะเดี๋ยวกันไม่ทันแล้วเว้ยไม่ได้เชี่ยโอ้กดไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันกดไม่ทันเกาะเหลือก็โดนไปก่อนจะชอบฝากเวทมนต์กันมาจังเดี๋ยวลูกวูดเอาไปก่อนเพื่อนนายฝากมาอีกสักปึ๊กใครยิงวะมีใครยิงเลยเพื่อนฝากมาเอาไปก่อนเพื่อนฝากมาอีกอันไปตอนเนี้ยดูไม่ออกแล้วเว้ยต้องเล็งตัวไหนก่อนวะกันไม่ได้เหนื่อยเลยกันด้านยิงจะเสกผีออกมาเด้แม่งแย่ตรงที่มีผีนี่แหละลูกวูดมึงไปก่อนคนแรกเลยไม่ไหวแล้วหัวหน้าตายจบโอ้เกลียดอีผีอ่ะโอ้ยอีกแล้วไม่ทำอีกแล้วตัวอะไรก็ได้ไม่เอาผีได้ไหมคือผีอ่ะมันต้องเผาไฟไงแล้วนี่ ไม่ถนัดกดสกิลไฟไง Hogwarts rain is finally โคตรแย่เลย I'll need to send an owl to Natty right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what's happened. ยังมีใครมาอีก เดี๋ยววะ เดี๋ยวเสียงมันวับแวบไปหมดไม่มีใครสักตัวเลยนะ โอเค
ต้องไปแมปแชมเบอร์เกลียดผี Victor Rookwood is dead. He confronted me as I left Ollivander's with the Keeper's wand. I had to defend myself. Godric's heart. Are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... He would have killed me once he found the repository, if not before. I had no choice. You're right. You had no choice. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right, then. The Keepers have been waiting. You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. You understand now why all of this was necessary. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Even the most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy in your hands. Astonishing. Must be the way to the repository. Ah, ไม่อยากเข้าไปเลย เดี๋ยวนะ ขอดู challenge quest เควสสุดท้ายแล้วจริงๆด้วย main story quest อันนี้อันสุดท้ายแล้วเนี่ยเควสสุดท้ายแล้วจริงๆให้ทำอันนี้จบคือจบเรื่องแล้ว โอ้ my god เราควรไปทำเควสอื่นก่อนปะวะมันจบวันนี้เราไปทำเควสอื่นก่อนดีกว่า ยื้อไปก่อนยังทำใจไม่ได้กลัวไงกลัวแบบว่าทำอันนู้นเสร็จแล้วแบบย้อนกลับมาทำอันอื่นไม่ได้จริงๆมันคงทำได้แหละแต่แบบเซฟนะเซฟวันนี้เราไปเควสเซนทอร์นะคะเขาให้เราทำอะไรวะลืมแล้วเนี่ยโอ้ตื่นเต้นวะ On another adventure, are we? ขอแวะขายของนิดนึงนะ Hello. What do you have for sale? What can I help you with today? Thank you for your patronage.
Glad you were able to stop by. โอเคเราจะไปทำเควสเซนทอร์กันเลยนะเราจะต้องไปเจอกับป๊อปปี้ที่ถ้ำใกล้ๆไอรอนเดลก็คือตรงนี้ There's no telling what lies in wait for me in there. You made it. I take it this means you had some luck at the library. It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about. Impressive, especially with how little information he gave us. Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. It's a bit of a leap, I confess, but might a mysterious item such as a special moonstone be hidden in an equally mysterious cave? I think I'm desperate for anything at this point. Well, we're here. We might as well have a look. Agreed. I wonder if you'd go blind เหมือน from เริ่มจะ staring คุ้นๆขึ้นมานิด directly นึง into ว่าต้องหา moonstone. อะไรสักอย่างหามูนสโตนใช่ไหมแต่ที่เขาพูดเมื่อกี้คือแค่คุ้นๆนะเรายังจำไม่ได้ว่าต้องทำอะไรวะ Revelio. ฮันแน่ You don't think the rumors about the cave are true, do you? I suppose we'll find out, won't we? Revelio. ตรงนี้น่าจะดันได้หรือเปล่าวะ Closer. โอเคแต่มันดูมีทางไปเยอะจังอันนี้ไปไหนอะไปฟาร์มหรือเปล่า Revelio. โอเคมาฟาร์มฮันแน่อะไรแดงๆอะไรแดงๆอยู่ตรงนั้นอะไรวะ Already hushed approach is likely why. เฮ้ยดักบดอื้อหือ Leviosa. เดี๋ยวโอ้โหกดแต่เล็กๆไม่ไปเจออ่ะอีตัวนี้ก็เกลียดพอกันเลย Expelliarmus. อ่ะไม่ทำแล้วโว้ยภารกิจ What's going on with that? อี Revelio. นี่มันมีอะไรกันนะต้องทำอะไรหรือเปล่านะ Incendio. ต้องใช้ลูมอสLumos. Lumos. คำถามคือเอาไปไว้ไหนเอาเข้าประตูเปล่าไม่ใช่นี่หว่าเดี๋ยวนะไว้ไหนเนี่ยฮัลโหลRevelio. เดี๋ยวนะให้น้องบินกลับที่ไปก่อนเราต้องทำอะไรวะเนี่ยต้องระเบิดตรงนี้ Bombarda. ทางนี้คืออะไรทางนี้คืออะไรดันเฉย Revelio. ๆแล้วกล่องตรงนั้นกล่องอะไรอ่ะมันอยู่ข้างล่างนะตอนนี้ข้างงงว่าเราต้องไปไหนวะเฮ้ยสวยว้าว I beg your pardon? This must be how the rumor about the cave started. โอเคเริ่มคิดว่านี่คือทางไปต่อแล้วเราไปอีกทางนึงก่อนนะ Said to drive anyone who hears it mad. Revelio. ข้างบนมีกล่อง Confringo. Revelio. แท่นตรงนี้คิดว่าเราต้องไปสวิตช์ตรงไหนสักที่ให้มันเปิดขึ้นแน่ๆเลยอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอเคน้องมานี่แล้ว Lumos. Lumos. อ้าวเดี๋ยวนะน้องหายน้องแมลงหาย Revelio. ไปอยู่ไหนแล้วอะไม่นะให้ไปไหนวะ
เอ๊ะ Lumos. ป๊อปปี้แมลงหาย ไม่นะสวัสดีครับเดี๋ยวแมลงหายไปไหนอีกแล้วเหรอบักอีกแล้วเหรอ Revelio. จริงปะเนี่ยทุกคนแมลงมันหายอ่ะแมลงตรงนี้มันหายอ่ะไปไหนวะอยู่ไหนแล้วเนี่ยใครเห็นไหมไม่งั้นเราจะเสียกล่องข้างบนไปฟรีๆเลยนะโอ้โหจริงปะเนี่ยไม่เอาก็ได้โอเคไม่เอาก็ได้ไม่งกก็ได้เสียใจฟุด Revelio. ตรงนี้ดูไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่เลยสักนิดแน่ Revelio. Accio. If the moonstone is here and so are Fruiters, I wonder if it's being protected. Revelio. อันนี้มีแต่แมงมุมเราไม่ต้องเปิดก็ได้เนี่ยประตูสามเหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมคลินิกอันต่อไปประตูวงกลมกับม้วนหลายๆอันอยู่ไหนวะม้วนหลายๆอันเอ๊ะอ้าวเอ๊ะม้วนหลายๆอันอยู่ไหนนะอันเนี้ยอ๋ออยู่นี่ไงเฮ้ยเราเจอแมลงแล้วเอากลับไปตรงนู้นได้ไหมอะ Lumos. ขอซะหน่อยนะคาใจว่ะตรงเมื่อกี้แมลงมันหายอะเอากลับไปได้ไหมโอ้ไม่ได้น้องไม่ยอมมาด้วยอะเสียใจว่ะหวังว่าจะไม่หายอีกนะ Lumos. ต่อไปอันนี้กดผิดนี่กับนี่ Lumos. ประตูวงกลมเอ๊ะ Perhaps the runes on the walls have something to do with อ๋อต้องหมุน Revelio. another obstacle. No matter. I'm sure we can work out a way across. Accio. เราต้องหาแมลงมาใส่2อันนี้เราใช้จากตรงนู้นได้ไหมนะ Lumos. ได้ Revelio. แล้วก็น่าจะต้องยิงจนกว่ามันจะขึ้นมาเนาะตรงนี้เราขึ้นได้ไหมมันจะไม่ได้นะคะเราจะต้องวนไปแล้วอันนู้นคืออะไรอ่ะโอเค Merlin. โอ้โหแมลง3 ตัวเดี๋ยว Lumos. มา
สุดท้าย Revelio. You did it! เดี๋ยวมอนเตอร์อะไรวะตัวอะไรวะดักบอทอีกแล้วอ่ะ I was hoping we wouldn't have to do โคตรเกลียดดักบอกเกลียดมาก Revelio. Revelio. Look, where the water's bubbling. How odd. Shall we take a ตรง closer นี้ต้อง look? ดำน้ You read my mind. ำคือถ้าเกิดป๊อปปี้ว่ายน้ำไม่เป็นนี่คือเราพาเขามาตายชัดเลยเนี่ย Merlin, it's even more beautiful Revelio. close up. โอ้ยที่นี่สวย It's มาก got to be here. I just know it. ช็อปเปอร์โนเพียบเลย Given what Fwoopas are known to do, I never thought I'd be so happy to see this many of them. I don't know. I've been listening to them for a while now, and I'm starting to lose my mind. Very funny. I Revelio. was just thinking how it's proof that poachers haven't been here, assuming this is where the Moonstone is. Which means we're one step ahead of them. We found it! It's like เจอ staring แล้วมูนสโต directly. น Well, we found what we came for. Now we just need to bring it to the henge. เอ๊ะมันไม่ใช่จ็อบเบอร์โนนี่แหละมันคือฟูเปอร์ใช่ไหม Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all. A good thing, too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the Snidgets first. We should do as Doran suggested and bring the Moonstone to the henge. Shall we? We shall. If we leave now, we should make it there by nightfall. That's the henge, precisely where Doran said it would be. But now that we're here, I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the Moonstone, but Doran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge. I don't think Doran would knowingly send us into danger. You're right. I suppose I'm worrying over nothing. Let's make our way down. We're nearly at the end of this. I think that's it over there. Revelio. How's your Yeah, granddad, yeah, yeah. by the way? Nothing keeps Gran down. She set up a caterwauling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible that the reason they went there. Surely she'll be pleased you've gone after the Snidgers. I hope so. Gran understands how important it is to protect those who need it. I think we can safely say we know where the Moonstone goes. Revelio. หาหน้าป๊อปปี้มากเลยเมื่อกี้แบบมันครับอะ Oh. That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? They only ever happen under a full moon. Though I suppose the Moonstone allowed it to happen now. Is the pattern they left behind on the ground normal? All part of the dance. No one pattern is ever the same, though. We'll need to draw this one to get a better sense of it.
can't wait to tell Gran that I've managed to see not one but 2 Mooncarve dances. She'll be jealous. You've seen this before? It was pure luck the first time. I was on Highwing or I'd never have spotted it. It was the night the night I met Highwing, actually I'd love to hear about how you and Highwing met. I'd actually like you to know. About 5 years ago, Highwing had been captured by poachers. At first, they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed Highwing and we ran. We'd flown for ages when I spotted Mooncarves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen. A good one. A sign that the worst was over. What do you mean you'd had enough and the worst was over? You see, the night I freed Highwing was also the night I ran away from home. A poacher camp. I come from a family of poachers. ก็คือครอบครัวของป๊อปปี้เนี่ยเขาเป็นนักจับสัตว์แล้ววันที่เขาพบไฮวิงไว้แล้วน่าจะเป็นตอนเขาอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นปี1หรือยังไม่เข้าปี1แล้วเพราะเขาบอก5ปีก่อนแล้วเขาน่าจะเรียนปี5เหมือนเราใช่ไหมก็คือเขาครอบครัวเขาเนี่ยแหละน่าจะจับไฮวิงไว้ตอนแรกก็คือจะขายทั้งเป็นๆแต่สุดท้ายก็คือฆ่าตั้งใจจะฆ่าไฮวิงอาจจะได้เงินมากกว่าอะไรประมาณนี้แล้วแบบเหมือนป๊อปปี้ก็ทนไม่ได้ก็เลยปล่อยไฮวิงแล้วก็หนีมาพร้อมกันนะคะก็คือเป็นการหนีจากครอบครัวเขาด้วยนะMerlin, I don't know what to say, Poppy. I can't imagine what that must have been like for you. I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with Highwing, I flew straight for her house. How brave. I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. From everything I've seen, you're doing precisely that. I've had a bit of help. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. I'm glad you told me. We should get back to Doran. He'll need to see the symbol, and we've got poachers to beat. If you collect the moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran. Are you finished with the drawing? Just barely. I think the pattern's a bird. At least that's what it looks like. Didn't the journal say the key to finding the Snidgets lies in the moonlight? Of course. That's it. We need to show this to Doran. Not that I'd know where to find him at this hour. Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep. Agreed. I'm ready to leave if you are. ก็คือเดี๋ยวเราต้องเอาข้อมูลทั้งเรื่องทั้งมูนสโตนแล้วก็ทั้งเสียลักที่ได้มาไปบอกกับโดแรนที่เป็นเซนทอร์คนที่ช่วยเราไว้นะแต่คิดว่าเควสมันน่าจะยังไม่มาปะเหมือนป๊อปปี้จะให้เราแบบกลับปราสาทมานอนพักผ่อนก่อนอะไรอย่างงี้โอเคโอ้ยเควสต่อไปที่ทำใจลำบากมากเลยว่ายังไงดีวะเนี่ยไปลองทำเควสดูก่อนแล้วตัดสินใจยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที Looks rather dark in there. Never stopped me before. Sebastian has gone too far. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay here. Wait, Anne, please. Ominous. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal me. I'm sorry, Ominous. Make sure he's all right, will you? I'm glad you're here. I received your owl. Where's Sebastian? Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him. Ominous, Stop. You swore you wouldn't let Sebastian take this one step further. Yet here we are.
He won't listen to reason. I should have stopped him before. Sebastian's in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi. Inferi? What are you talking about? You'll see. We need to hurry. Sebastian must not be in his ทำ right ไมเขาดู mind. กังวลกันจังวะว่าข้างในมีอีฟิรี่เต็มไปหมดอีฟิรี่คือตัวผีนะก็เป็นผีที่ตัวที่เราเกลียดนั่นแหละแต่ถ้ามันไม่ได้บังคับให้เราต้องต่อสู้นะ Last time we มัน were ไม่ here, ยากหรอก this place was crawling with spiders. We're about to face worse. Let's find Sebastian quickly. นะแล้วโอมินิสเขาแบบเขาตาบอดเขาจะตามเราถูกใช่ไหมผิดเปิดออกมาไม่เห็นมีอะไรเลยอะไม่เห็นมีอะไรเลยอะเดี๋ยวนะกำลังสงสัยว่าอันไหนทางไปต่อวะเอาอันนี้มาก่อนก็ได้อันนี้น่าจะเป็นทางแวะแต่ทำไมมันดูไม่มีของอะไรเลยเป็นไปได้ว่าอาจจะเคยแอบเข้ามาฟาร์มแล้วนะคะแล้วก็น่าจะเก็บของไปหมดแล้ว Where was Sebastian when you and Anne found him? Just ahead, in the great room. อินฟิลลี่ฉันเกลียดแกมีระเบิดไหมอยากปาระเบิดใส่สักลูก2 ลูกบ้าเอ้ยเฮ้ยโอ้โห1 ตู้มไปดีได้ในเมื่อมันต้องใช้ก็ปาให้หมดเลยระเบิดอีกสักตู้มหมดแล้วมันของมันจะหมดแล้วจริงๆนะแต่อันไหนคือทางไปต่อนะเดี๋ยวนะมีซ้ายมีขวายังไงดีโอเคอันนั้นน่าจะเป็นทางไปต่อแล้วศัตรูเพียบเลยอะไว้ไปทางนี้ก่อนแวะนิดนึงนะซึ่งจริงๆของก็น่าจะหมดแล้วแหละแต่แบบแวะมาเพื่อความสบายใจนะคะสบายใจว่าเราไม่พลาดอะไรไปแม่งแย่มากมันแย่มากแย่ตรงที่เรากำลังจะปาแล้วมันก็มุดดินมานี่แหละเดี๋ยวอีกแล้วเหรอเฮ้ยโอมินิตาบอดแต่เก่งอยู่เด้อนี่มันทางฟาร์มจริงๆด้วยต้องเรียกว่าทางฟาร์มไปแล้วจริงๆด้วยมีของนิดหน่อยๆนะทำยังไงกับฝูงอีฟิลี่ข้างหน้าดีเนี่ยจริงมันก็น่าจะพอสเตลคิวได้อยู่นะ And there's no sign of Sebastian. ก็พอได้อยู่นะเว้ยได้อยู่โอ้มันไม่ตายว่ะมันไม่ใช่ถังไฟต้องอันนี้ดิถังไฟก็ยังไม่ตายอยู่ดีแม่งไม่ใช่ถังไฟจริงๆอ่ะคือต้องติดไฟก่อนถึงจะปาโดนสินะได้สิติดไฟก่อนถึงปาโดนใช่ไหมอย่าทำอะไรโอมินิสนะเฮ้ยขอโทษโอมินิสไม่ได้มองโทษมายังวะI was so worried about Sebastian, I didn't even realize. Anne's gone to get Solomon.
When she first saw the Inferi, she thought Sebastian was being attacked. But then he showed her the relic and said he'd learned how to use it. The carvings on the relic were Inferi, and Sebastian somehow created them. Not exactly. He's controlling them. This is powerful dark magic. Creating Inferi is incredibly difficult, but controlling them... As Anne and I frantically barricaded the Inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant. Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic. I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian. โอมิลินจะหนีเราไปแล้วไม่นะก็คือเหมือนพอมาถึงจุดเนี้ยโอมิลินเพิ่งนึกได้ว่าชิบหายแล้วแอนกำลังจะไปบอกคุณลุงโซโลมอนแล้วลุงโซโลมอนเดี๋ยวต้องไปแจ้งอาจารย์ใหญ่แน่เลยแล้วก็จะแจ้งว่าเซบาสเตียนไปยุ่งกับศาสตร์มืดนะแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวโอมิลินก็เลยจะต้องรีบกลับไปฮอกวอตส์นะเพื่อไปหาศาสตราจารย์แบล็กโปรเฟสเซอร์แบล็กก่อนนะคะเพื่อที่จะบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องทะเลาะกันในครอบครัวเว้ยอะไรอย่างนี้ว้าไปฉันสู้คนเดียวอีกแล้วไม่นะแล้วเราจะเอาไงกับเซบาสเตียนดีวันเนี้ยกดผิดไม่ได้ตั้งใจจะบอมบาด้าตั้งใจจะหายตัวโอ้เขียนตุ๊บๆเลยก็โอ้ยตุ๊บๆไปก่อนอันนั้นระเบิดได้เอ้ยตุ๊บๆไปก่อนคืออินเซเดียไม่โดนแล้วสกิลติดไฟมีอยู่แค่2อันคือคอนบิงโก้แล้ว1แล้วก็อินฟิวรี่พวกนี้น่าจะเป็นเซบาสเตียนไม่ใช่คนสร้างนะคะแต่เป็นคนควบคุมมันเพื่อป้องกันไม่ให้เข้าถึงตัวมาคิดว่านะแต่ที่วางมาคืออินฟิวรี่พวกเนี้ยสร้างไม่ยากควบคุมสิยากซึ่งการจะควบคุมได้ก็คือต้องใช้ศาสตร์มืดนะซึ่งตอนนี้ก็คือเซบาสเตียนถล่มลึกใช้ศาสตร์มืดเยอะเกินไปแล้วล่ะเราต้องไปหาเขาแต่เขาอยู่ไหนนั่นฉันเห็นนะไอ้สีแดงๆตรงนั้นน่ะแกจะทำอะไรเดี๋ยวตรงนี้ก็นอนอยู่ชิบหายแล้ว These Inferi seem far from controlled. ไม่ได้วะแต่ใช้อันติได้อยู่กล่องเปิดแล้วนะคือฝั่งนี้เป็นทางฟาร์มที่ฟาร์มไปแล้วเย่เหลือ2ทางเหลือทางนั้นกับทางนี้น่าจะอันนี้น่าจะทางฟาร์มแล้วฟาร์มเห็ดเฉยๆแน่เลยโอเคข้างในมีแต่เห็ดนะคะไม่มีอะไรนะไปทางนี้ดีกว่า อันนี้ก็เหมือนจะเป็นการดึงเพื่อเปิดประตูแต่ก็ตอนที่เข้ามาฟาร์มคือดึงเปิดไปหมดแล้วนะคะฮ่าห้องอย่างนี้ชัดแล้วโคตรเยอะอะโอ้เยอะมากนะเดี๋ยวนะเฮ้ยมีถังไฟอันนึงเฮ้ยมันเยอะไปว่ะไปก่อนแม่งแย่ตรงที่ต้องทำให้ติดไฟก่อนนั่นแหละเพราะไม่ติดไฟแล้วไม่ตายไงตัวนี้ยังไม่ติดไฟโอ้ยเฮ้ยติดว่ะไปติดมาจากไหนวะโอ้โหนี่ก็เกิดไม่พักเลยไป
ไฟแล้วติดไฟจากไหนไม่รู้ตายก่อนติดไฟไหมติดไฟจากไหนก็ไม่รู้ติดแน่นอนรอบนี้มีอะไรให้ไม่มีอะไรให้ปลาเลยจ้าคอนฟริงโก้ไปก่อนอ๋อใช่เพิ่งนึกได้ว่าเราอัพคอนฟริงโก้ที่แบบว่ายิงทีเดียวแล้วกระจายใส่หลายตัวไปนะโอ้ยนี่ก็ใช้กับอินฟินิตี้สบายนะเนี่ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่านี่ทางฟาร์มแต่ฟากทางฟาร์มมันคือทางฟาร์มจริงๆด้วยคือผียังเยอะนึกว่าทางไปต่อโอ้บ้าจริงเดี๋ยวนะเอ๊ะถ้าไม่มาทางนี้เราต้องไปทางไหนวะไม่ใช่ทางนี้เหรอไปทางไหนนะเอาแล้วฟาร์มเยอะไปจนเกมบั๊กแล้วโอเคนั่นไงเซฟอยู่นั่นเอาไม่ขึ้นให้เฉยไม่นะขอร้องล่ะขึ้นมาสิต้องใส่ตรงนี้วะตรงนี้มั้งเจอเซฟแล้วทุกคน There's Sebastian. Isn't this incredible? โอ้ไม่นะเซฟ I told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it, just as I can control the Inferi. Control? I had to fight Inferi all the way. What have the two of you done? Accio relic! The relic! You'll pay for this! อย่านะไม่เซฟไม่นะแล้วทำไมต้องเป็นเราสู้กับลุงวะทำไมเราต้องสู้กับลุงวะขอร้องล่ะคุยกันดีๆเถอะนะคุยกันดีๆนะแต่ปาใส่รัวๆเลยอะเราเนี่ยกดผิดไม่ได้จะยิงใส่อินฟิลลี่ไม่นะเปลืองอย่าคอนฟิโกใส่หนูคุณลุงหนูห้ามแล้วหนูห้ามเซฟแล้วลุงหนูห้ามแล้วจริงๆนะเอ็กเปริอันจะไปปะวะอุ้ยลุงไปไหนอะทำไมเราถึงต้องสู้กับลุงโซโลมอนวะเขาเป็นคนดีนะเว้ยเดี๋ยวนะเราคิดว่าหรือจริงเราต้องฆ่าอินฟิลี่วะเราไม่ควรทำร้ายหลุมปะวะ It cannot be healed, Sebastian. You must stop. เซฟอย่าเซฟไม่
choice. Oh, Anne. What have you done? I must get out of here. I can't let him leave. Sebastian, wait! Arissa's amendment. Leviosa! Stop, Sebastian! Hold on! What is it? Why wouldn't you stop? I was calling after you. Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us. Not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it... You went too far, Sebastian. I can't think right now. I need to leave. I can't stay here. I need to find Ominous. Sebastian. Please, I'm not myself right now. Let's meet later at the Undercroft, all right? I think I know where we can find Doran. Meet me in the Forbidden Forest and we can tell him. สะเทือนใจมากเลยอ่ะเขาฆ่าลุงของเขาอ่ะเซฟทำอะไรลงไป คิด เมื่อกี้ตอนที่มันมีให้เลือกตอบระหว่างว่าไม่ควรจะมีใครรู้คำสาปนี้กับใครๆก็รู้คำสาปนี้น่าจะเป็นการเลือกนะว่าเราจะเรียนหรือไม่เรียนคำสาปนั้นอันนี้ก็คือเลือกว่าไม่เรียนไปนะคะคิดว่าใช่นะ And you say they made it after you placed ทำความเควสสลับอารมณ์ไม่ทันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย Does it have to do with the snidgets? The breadth of one's knowledge can be as wide as the seas, and yet only run so deep. สวัสดีครับ It's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that's happened? She did, and I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of sending you on a path at a time when that path was unknown at best, deadly at worst. But the acumen of the centaurs is neither personal nor partial. The skies tell us what is to come, and often we do not know what we have seen until it has come to pass. You knew the poachers would try to kill Poppy and me. I did not know, my young friend, but I shall say that I was not surprised.
It was in much the same manner that I expected our first meeting. I don't suppose you'd like to start from the beginning. I think Poppy and I could use that. Of course. I find it is often the best place to start, is it not? Many, many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me, until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Mooncalves dance marks the place the Snidgets are hidden. And serendipitously, I believe that I know the very place. Please, go on. I have seen that symbol only once, on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there. The Snidgets that have been kept there for so many years may no longer be safe. If you're right about this place, then we should make our way there. I shall see you there. We cannot afford to lose the Snidgets once again. เราจะไปตามหาสนิทเจ็ตกันซึ่งสัญลักษณ์ที่ได้จากการที่มูนคราฟมาเต้นให้เราดูในคืนจันทร์เต็มดวงอะนะก็น่าจะหมายถึงถ้ำหนึ่งที่อยู่ตรงไหนวะตรงภูเขานอกป่าอะไรกันปะทำไมไม่มาร์กแมปให้วะเดี๋ยวนะชิปและไม่มาร์กแมปให้อ๋อแปลว่าต้องรอใช่ไหม เควสน่าจะยังไม่มานะเอานี่ไงมาแล้วเราต้องใช้กราเซียสซึ่งมีอยู่แล้วนะแผนที่ไกลมากไกลอีกแล้ว How remarkable. I got here as soon as I could. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the Mooncalves made at the henge. Of course Doran implied as much, but to see it up there... Could this actually be where the Snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. Can you believe it? Actual Snidgets. Revelio. I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. สนุกว่าสนิทเจ็ตมันคืออะไรวะ heard anything from them. If we're lucky, อย่างคือ they're สนิท still เจ็ต poring over Gran's research. There was a fair คือลี amount. เซลเจ้า We, แม on the ว other หุ้ย hand, had แมว Doran ตัว to ใหญ่ guide us. Even if the poachers do Alpha male somehow stumble upon this จับซะหน่อย place, Alpha male we shall be long gone. ว้าวขอบคุณครับขอบคุณครับได้อัลฟาแมวแล้วครับไปแล้วที่นี่เคยมาเคยเล่นพัซเซิลเคยแอบเล่นพัซเซิลอันนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวนะโอเคต้องคุยก่อน Greetings. I hope we haven't kept you waiting เพียบ long. เลยวะ Not at all. Then again, it is not I who awaits your arrival. Do you have the Moonstone with you? We do. Good. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? A safeguard, I suspect. There is only one way to find out. And as for how to go about that, the two of you may know better than anyone. โอ้นี่ก็ตัวเผือกจังเลยเดี๋ยวนะนี่เราต้องเล่นเควสนี้อีกแล้วเหรอต้องการรูปพระอาทิตย์กับกุญแจนะกุญแจมีจุดตรงกลางแต่ว่าแมงมุมเยอะจังวะ I wonder if the pillars move at all. ฉันว่านะต้องกำจัดอีนี่ก่อน
ก่อกวนเหลือเกินนี่เลยโอเคกุญแจเราต้องการกุญแจอันนี้เดี๋ยวโอ๊ยไม่ไหวแล้วโว้ยไม่ไหวแล้วว่ะไม่อะไร1 ตู้มาตู้แค่นี้กุญแจมุมนู้นกับพระอาทิตย์อันนี้เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งแสงไว้ตรงนี้โอ้โหอันนี้ดึงไกลเลยอ่ะขอลองล่ะอย่าเพิ่งมายุ่งเราตีตัวอะไรไปวะแมงมุมเหรอเนาะ That did it. Look, Doran, a doorway. I suspect we all know what lies. เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นกันใช่ป่ะคือแบบว่าประตูมันเปิดอยู่แล้วเว้ยตั้งแต่แรกพอเล่นไปแล้วเฮ้ยมา You're not coming in with us. Horse. I think that was all of them. Revelio. เดี๋ยวอ้าวเควสอ้าว We're fine, but if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. ไม่นะแท็กเควสหายเรายังไม่ควรเข้ามาวะเอ๊ะโดนแลนหายอ่ะเดี๋ยวเอาแล้วเควสบั๊กโอเค Revelio. ที่นี่ก็รู้สึกจะฟาร์มไปหมดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะคะข้างหลังมีกล่องที่ก็ฟาร์มไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นขวดยาที่ตอนนั้นแล้วเก็บแล้วมันเต็มอ๋อไม่ใช่อ๋อเหมือนหรือถุงตังมันดรอปเรื่อยๆวะไม่รู้เหมือนกันตรงนี้จริงๆจะมีแบบหนามนะคะเราต้องตีมันนะแต่ตอนนี้เราตีไปแล้ว Revelio. อันนี้ไฟปะโอเคไฟแล้ว Revelio. น้ำแข็งอยู่ไหนนะน้ำแข็งอยู่นู่นWingardium Leviosa. Leviosa. Wingardium Leviosa. Incendio. Placing. Revelio. เหมือนว่าจริงๆตรงเนี้ยถ้าเข้ามามันจะมีคัตซีนแบบเป็นซินทอร์กระโดดออกมาด้วยแหละใกล้ๆตรงเนี้ยแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะโชว์ให้เราดูอีกรอบไหมนะ There they are. Now, all that remains is to break the charm. You want us to... I only ever wanted to see them safe, which they are. You should do it.
Hey Merlin, they're lovely. But what คืออะไร happens อ่ะ now? They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance. No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. You both fought bravely today. Allow us to carry the mantle from here. If it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets. โอ้ยน้องน่ารักซูมเข้าไปดูได้ไหมซูมเข้าไปดูด้วยการกด Anti-Net F2 ไม่แน่ใจคนอื่นจะในไลฟ์เห็นเหมือนกันไหมเข้าไปดูไม่ได้ไหมนะเข้าไปดูไม่ได้นี่ซูมเข้าไปน้องน่ารักตัวแค่นี้ตัวแค่นี้โอเคเควสเสร็จแล้วใช่ไหม Revelio. น่าจะเสร็จแล้วนะเควสนี้คือแบบแอบเสียดายนิดนึงที่ว่าไม่น่ามาเปิดถ้ำก่อนเลยอะ คือช่วงที่ไม่ได้ไลฟ์ก็คือแบบสำรวจไปเรื่อยไงเปิดนู่นเปิดนี่กันว่าแบบมาเปิดอันนี้ไปแล้วก็เลยมันน่าจะข้ามคัสซีนอันหนึ่งไปนะเหมือนคุ้นจริงนะว่ามันมีแบบมีฉากที่แบบเซนทอร์กระโดดออกมาวิ่งแถวๆเนี้ยสักที่หนึ่งเควสป๊อปปี้เราเสร็จแล้วต่อไปเราไปเดี๋ยวไปเควสนัตตี้อันหนึ่งแล้วถ้ามีเควสอะไรอื่นก็คือจะไม่ทำแล้วนะจะไปเควสหลักแล้วนะโอ้ต้องเดินออกเองอย่างนั้นเหรอได้สิเขาไม่ให้เราวาร์ปด้วยแหละ Revelio. เอ๊ะติดอะไรเดี๋ยวนะ ทำไมเริ่มรู้สึกว่ามันบั๊กคะเนี่ยRevelio. ออกไม่ได้ทำไมออกไม่ได้จริงชิบหายแล้วเควสบั๊กเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยค่ะบั๊กอีกแล้วแล้วถ้าเราออกคนนั้นไม่ได้เราทำไงดีวะเนี่ยบักจริงนะเพราะว่าตรงนี้เขาก็ไม่มีอะไรเราทำต่องั้นถ้างั้นก็น่าจะต้องเซฟนะ What the fuckทำไมมันบั๊กคาไลฟ์แบบนี้อีกแล้วยังกี่บั๊กแล้วเนี่ยนี่อันนี้แอบโชว์ตัวอื่นนิดนึงมีเล่นสตีที่ลีนมีเล่นกิฟฟินดอร์นะเหลือฮัฟเฟิลพับยังไม่ได้เล่น รู้สึกฮัฟเฟิลพับจะเป็นบ้านเดียวเนาะที่ได้เล่นที่ได้ไปที่อัสคาบันเดี๋ยวทำไมมีเซนทอร์2 ตัววะโอ้ my god โคตรบั๊ก
ฮัลโหลห้ามเปิดแบบในนี้ด้วยสรุปออกได้ปะเนี่ยเอาแล้วโคตรบั๊กแล้วคือเซฟในนี้ไปแล้วด้วยไงถ้าออกไม่ได้ขึ้นมาทำไงวะเนี่ยทิ้งเซฟเลยนะแต่ตอนนี้มันขึ้นสัญลักษณ์แล้วมันน่าจะให้เราออกได้นะก็ยังชั่วหน่อยเอาละเกือบต้องทิ้งเซฟแล้วมาเราไปเควสเนตตี้นะคะเขามากันไกลเนาะAre you ready to finish Harlow? I'm ready to finish Harlow once and for all. What is your plan? I received an owl from Mrs. Bickle. She wondered if we were having any luck going after Harlow. Suggested we could gather evidence from a friend near Manor Cape. But she warned us to stay out of it. Was rather adamant about it. Precisely. Harlow knows that we saved Archie, and that we rescued Mr. Rabe. The letter didn't come from Mrs. Bickle, did it? I do not believe it did. Harlow intends to ambush us. But now we have the upper hand. We can prepare. We are stronger than Harlow, and he knows it. That's why he's resorting to this sort of trickery. We must go. Agreed. Let's finish this. Brilliant. Harlow's reign ends today. Perhaps we ought to inform Officer Singer of our plans. I already sent her an owl to let her know that we were following a lead given to us by Mrs. Bickle. Are you concerned she might tell your mother? Indeed she will, but so be it. I am tired of hiding it from her. My mother needs to understand that I will not be safe from the Ashwinders until everyone is. I shall pursue them until they are finished, and I think she knows that. As do you. That I do. Keep an eye out. Harlow is likely around here somewhere. I sense he is close. Where นี่ is ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เคยมาฟาร์มแล้วนะคะ Gullible children, walk right into our trap. เสียงโคตรตื่นเต้นน่ะแต่เขาไม่เห็นแล้วเว้ยเสียงโคตรตื่นเต้นแต่ไม่เห็นอะไรเลยสักอย่าง We've seen far worse in our years. ไม่เห็นบอกว่าไม่เห็นไงเราบอกว่าไม่เห็นจะเห็นทำไมเราหมดหรือยังไม่หมดง่ายๆนายดีใช่โดนอะไรวะเอ้าเมื่อกี้กดกันไม่ทันเฉยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันบอกว่าต้องใช้ดีพุโซนี่พยายามจะทำดูลิ่งฟีดอยู่นะเทสก่อนดีพุโซไม่โดนว่ะเดี๋ยวนะไปดีพุโซไม่โดนไม่ทำแม่งแล้วไม่ทำแล้วโว้ย
ดูเอลิงฟิตอะไรไม่ทำแล้วนี่แหละล้มให้หมดแล้วดีกว่าเฮ้ยฮัลโหลเดี๋ยวนะนัตตี้เป็นไรอ่ะ Little Nat Sione, innit? And her excruciatingly loyal companion. You two have done quite a bit of damage to my business interests. But I must grudgingly give you some credit. What was once a mere annoyance has become remarkably problematic. Fortunately, I pride myself on my problem-solving skills. อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะโมแต่โมว่าเราอะโคตรชอบเลยปลาของตุ๊บละ 4,000 นะโอ้โหยังโหดอีกสักตุ๊บหนึ่งอย่าทำอะไรเนตตี้นะเพื่อนฝากมาฮัลโหลเพื่อนฝากมาอีกแล้วเอาไปตุบตับเอ้ยอันนี้ฝากไม่ได้อันนี้ไม่รับฝากโอ้ร้อนเดี๋ยวนะฮัลโหลอยู่ไหนวะตัวไหนคือฮัลโหลไอ้เจติฟิคัสมันส่งให้เพื่อนไม่ได้มันส่งให้เพื่อนไม่ได้เรียบร้อยอีกแล้วไม่ชอบเลยคุณทำอีเวนต์เนี่ยอย่าทำอะไรนัตตี้นะอย่านะเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ่ะคูซิโอเหรอหรืออะไรวะดูอะไรวะเมื่อกี้ใช้คาถาอะไรอ่ะเมื่อกี้ฟังไม่ทันแอบคิดว่าเรื่องของเพื่อนเราแต่ละคนเนี่ยแม่งจบแย่ทุกอันเลยปะวะเฮ้ยโอเคนั่นนี่ไม่เป็นไรนั่นนี่บาดเจ็บเว้ย Are you sure you are up for a visitor? Yes, Mother. I feel fine, and it will do me good to see my friend. Very well, but do not overdo it, Natsai. I know, Mother. Ow. คือไงต้องถอยออกมาก่อนหรือไงวะ It is good to see you, my friend. I'm glad to see you're doing so well. I am doing better than it appears. I am only here because my mother insisted, just to be safe. I was relieved when she told me that you were all right. Only because of you. How are you feeling? Well, I've had better days, but Nurse Blaney says that I am on the mend. I am sorry, Natty. It's my fault you got hurt. What? No. Do not blame yourself for this. The moment that I saw Harlow aim his wand at you, well... You quickly made the choice to protect me. I did what I had to, and I would do it again. I could not simply stand there and let you get hurt. Then I shouldn't feel guilty? Of course not. There was nothing that you... Oh my... I cannot believe that it took me this long to see it. He made a choice based on instinct, my father.
You, my friend, are no more to blame for my injuries today than I am to blame for my father's sacrifice years ago. From what I know of him, it seems there's a lot of your father in you. That's very kind of you to say. I hope that you are right. This has all been a bit much, hasn't it? Taking down Harlow and the rest of Rookwood's lot. But we have done it. Rookwood is dead, Harlow is on his way to Azkaban, and the rest of them are on the run. A few of the dregs will still be about, fighting for their lost cause. But Rookwood's enterprise has fallen apart. Everything is safer now because of us. Because of you. Thank you, but we make a formidable team. You, my fellow traveler, have enriched my time at Hogwarts beyond anything I could have imagined. Thank you. I believe your friendship to be one of the most important in my life. Thank you for coming to visit me. It is always good to see you. เฮ้ยจบแล้วน่าจะจบในเรื่องกับเนตตี้ที่ตรงนี้เนาะเพราะเนตตี้ไม่น่าจะทราบไปไหนได้แล้วล่ะแล้วผมแล้วก็ไม่บักแล้ว มาฮะถึงจะบอกว่าจะไม่แวะไหนแล้วก็เถอะแต่ว่าโอ้ขอสักหน่อยเถอะวะอีซิปาเตียนเนี่ยไว้สุดท้ายเลยเอ๊ะเอ้ามันหมดช่วงคริสต์มาสแล้วเหรอคือตอนต้นคลิปอะที่เนี่ยมันยังเป็นคริสต์มาสอยู่เลยนะตอนนี้ไม่ใช่แล้วอะสักหน่อยนะคะไหนๆก็มาแล้วขอฟิลออฟวิวเยอะหน่อยฮะเดี๋ยวมีเพื่อนติดอยู่ในเฟรมเยอะไปว่ะเพื่อนบักติดโต๊ะอีกโอ้ my godไงดีวะเพื่อนติดกล้องเอาน้องตาเลอีกโอ้เอ๊ะหรือจะไม่ถ่ายดี ไม่ถ่ายแล้วกันเพื่อนติดกล้องเพื่อนติดโต๊ะ Just the person I was hoping to see. I see Doran finally convinced you to leave the Snidgets. If anyone can keep them out of poacher hands, it's the centaurs. And I wanted to thank you. When the poachers ambushed us, it was nice not to face them alone. Of course. It's the sort of thing friends do for each other, isn't it? I suppose so. I am glad you came to Hogwarts. It's already been my best year. I wouldn't want a repeat of Horntail Hall, of course, but I did enjoy the Three Broomsticks. Had no idea how lovely it was there. Had you never been to the Three Broomsticks? I used to spend most of my time with Highwing, and well, I don't know how Serona feels about hippogriffs popping in for a butterbeer. Highwing's the only one I would have gone with. Or Gran, of course. Nothing wrong with that. Highwing's good company. She is. Although I am beginning to see the appeal of human friends. It was nice to talk about my parents and Gran with someone. And share Highwing. It has all been a pleasure, Poppy. Do try and stay out of trouble. Don't know that I can. We've taken on poachers twice now, successfully. I rather think you've helped me develop a taste for it. And with centaurs as allies, I might actually go looking for trouble. You and I should meet for a butterbeer soon. Perhaps Highwing can join us? เควสป๊อปปี้น่าจะจบตรงนี้นะหรืออย่างน้อยก็อาจจะแบบมีไปเสริมตรงที่ว่าอาจจะไปกินบัตเตอร์เบียร์กันที่ร้านไม่กว่า3 อันเนาะแล้วเมื่อกี้เห็นว่าเควสเสริมเนี่ยใกล้ครบแล้ว30/32นะเราขาดอีก2 อันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเควสเซบาสเตียนกับอันสุดท้ายคิดว่าน่าจะเป็นไอ้ที่แข่งดึงลูกบอลน่ะที่กระดานน่ะว้าวันนี้เควสจะครบ 100% ว่ะสุดยอดไปเลยแต่เดี๋ยวนะถ้าเควสจะครบ 100% นั่นก็คือเราต้องไปดึงลูกบอลอีกแล้วใช่ไหมโอ้ my god ไม่อยากดึงเลยเกลียดเควสนั้น Handy resource indeed, your field guide. เราต้องไปจบเรื่องกับเซบาสเตียนที่แบบแม่งพูดยากมากเลยว่ะจบกับเขายังไงดีวะเนี่ย
She's devastated. She just buried your uncle alone. I did it for her. Sebastian, Anne can't bear the thought of turning you in, but... What? Turn me in? She saw what happened. I'll give you some time to think, Sebastian. Turn me in? Sebastian. Did you hear that? You saw what happened. I never wanted to hurt my uncle. I know. I can't believe he's gone. How did things go so wrong? I didn't mean it. I didn't mean to... Oh, Anne, I was only trying to help. I can't leave now. Anne needs me more than ever. You understand. You can talk to Ominous. Make him understand. He listens to you. I need to be with Anne. I don't know what to do, Sebastian. You don't know. You do know. Anne has no one. I regret everything I did. I know what I did was wrong. I only hope she can forgive me. That everyone can forgive me. No matter what happens from here, I'm glad we met. Poor Sebastian. Ominous. What a mess. I can't believe it. After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice.มันต้องตอบอะไรวะเนี่ย We must not turn Sebastian in We should turn Sebastian in คือต้องทำยังไงวะ ต้อง turn in หรือไม่ turn in เดี๋ยวแล้วมันแปลว่าอะไรโอ้ชิบหายแล้ว We do have a choice. What good will it do to turn him in now? He clearly regrets everything. He's not going to do anything like this again. We've both heard that before. But we also need to think about Anne. She's lost her health, now she's lost her uncle. Do you really want to take her brother away from her too? I understand what you're saying. Perhaps you're right. As much as I believe that Sebastian should pay for his actions, we'd only be punishing Anne as well. I hope we're doing the right thing. I'll talk to Anne. If it comes from me, she'll agree with this decision. Thank you, Ominous. You're a good friend. Whatever lies ahead, we must face it together. That I know. โอ้ยไม่รู้ที่ตอบไปมันถูกหรือเปล่าเพราะไม่เข้าใจว่า turn in หรือไม่ turn in มันคืออะไรไม่นะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นเชิงว่าเราเกลี้ยกล่อมให้เซฟได้กลับไปอยู่กับน้องพี่น้องเขาอีกครั้งจะเป็นอันตรายกับแอนปะวะโอ้เควสนี้ไม่เซฟให้ช่วยไหมไม่หายก็คือตอนนี้โอมินิสก็จะไปคุยกับแอนแล้วว่าแบบแอนจะโอเคกับสิ่งที่เราตัดสินใจอย่างนี้ไหมนะเควสสุดท้ายที่เหลืออยู่ตอนนี้คือเควสหลักเพราะว่าโอมินิสต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะในการไปหาแอนนะเราไปทำเควสหลักกันดีกว่าเควสสุดท้าย
should hope that the enchantments protecting the castle will protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which we entered. โอ้ยเขาเริ่มเจาะเข้ามาแล้วว่ะ The goblins. I wonder if Ranrock is here. Let's go. If his loyalists are here, he cannot be far behind. Revelio, you and I have faced worse, Professor. Search the area. Must be here somewhere. We must be getting closer. Renrook will be. ไม่ต้องสต็อกสติลกันแล้วโว้ยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนมีอะไรให้ดึงไม่ใช่หรอวะโอ้เมื่อกี้มันกดเหมือนกดแย่งอาวุธได้อะเพราะวะ Rather unwise coming back this way. ไอ้ We need to press on. Ranrock must be here somewhere. This drill stands between us and him. We need to move it. I shall handle it. One moment. Let's go. เฮ้ยสกิลศาสตราจารย์โคตรแรงอะแบบขุดอย่างใหญ่โอ้เชี่ยโทรใส่เกาะ Where are the other professors? ช่วยหน่อยโทรช่วยหน่อย One less human to worry about. You fought one of these in Hogwarts. โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยโอ้ You will not take what is not yours. And try to make quick work of it. You can't stop us. Renrock will raise your free. Now, let's get us in the มองมาหมดแล้วเว้ยกดอะไรบ้างเนี่ยอ่ะ This one's almost down. อ่ะ When these things give up. โอ้ยโทรศาสตราจารย์คนเดียวก็ตีไหวเปล่าใช่ปะใช่ปะศาสตราจารย์ก็ตีไหวสบายสบายปะวะ Now what? Revelio. เดินไปไหนครับเดินไปไหนครับไม่ได้ไปทางนี้เหรอ Professor, that wall. That's the way forward. Very perceptive. Mine. It works. Let's go. Lumos. Ranrock must มั be นก็ getting ไม่ได้มืดนะ closer to ต้องดู finding มอด the ด้วยเหรอ repository. I fear you're right, Professor. There's nothing we can do but keep searching. Lumos. Revelio. What? I won't fools of a feather. ไอ้ Let's get this over. เอ้า Rather unwise coming back this way. เดี๋ยวเราอยากจัดการตัวข้างบนก่อนตัวเอ้ยกดไม่ทัน
much too slow. โอ้มองไม่เห็นอะอยู่ใกล้ถังอันตรายมากไม่เอาขอยืมอาวุธหน่อย อาจารย์เดินไปไหนอีกแล้วคะ We're getting closer, Professor. That way. Incendio. Professor นัทไซ Professor เฮแคทเอาชิดจำชื่อไม่ได้เป็น Professor ชาร์ปวิสลีย์เพราะว่าทุกคนมาช่วยกันป่ะ Professor โลเนนโอเคเราคุยกับเขาน้อยไปหน่อยอะ Professor โอไนอ๋อเราไปเรียกเขานัทไซเฉยนัตตี้ They got this. Time to move. We're in the thick of it now. We'll shift the beast using the guard. Oh, do better, Professor Hecat. Thank you, Professor. อายาตราบใดที่ยังมีของให้เราปากสบายปะอ้าวหลบทันไหมเนี่ยไม่มีของให้เราปาแล้วว่ะโอ้ยโอ้Look out! Another troll. This one's worse than the last two. Stop him! โทรขอยืมมือก่อนไปช่วยกันก่อน We couldn't be happier to see you, Professor Hecat. ไอตัวนั้นไอตัวยิงไกลไปก่อนเลยโอเคเรียบร้อยเหลือโทรแล้วล่ะ
เห็นซิปการเดียน2 ตัวไม่นะ The wand! Quickly! We made it. I'm relieved we got here before Ranrock. I can't believe this is it. The repository has been under the castle for hundreds of years. Think of all the pain that created it. This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good, but she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you, what Isadora showed you. You are now the keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it?มันเป็นพลังที่เกิดขึ้นจากความเจ็บปวดอะไรต่างๆมีคนตายหลายคนเพื่อมันน่ะเราต้องเรียกว่าเราจะเก็บมันไว้ที่นี่หรือว่าเราจะเปิดมันโอ๊ยอยากจะกดเซฟก่อนแล้วค่อยมาอีกทีได้ไหม I plan to keep the repository as it is. I'm pleased to hear that. I've been thinking. What is it, Professor? I spent all year trying to keep our journey a secret from everyone, including Professor Weasley. But now I wonder if I should have shared it with her and the others sooner. Trusted them more. The Keepers wanted this secret to be locked away forever. How long will you keep it? เราจะเก็บมันไปได้อีกนานแค่ไหนโอ้โหยากจังเลยอะก็ต้องคีบไฟเวอร์ The Keepers were right. The risk of using this magic is too dangerous. It is my responsibility alone to keep it safe. I understand, but you are not entirely alone. I will do all I can to help you. The arrogance of wizard kind. Goblins built this repository. It belongs to us. Enough, Ranrock. It was never yours. I've been wanting to play with this. Miriam's wand. If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Foolish, self-important witch. Seems you were two of a kind. She didn't know when to give up either. What the...
เราต้องสู้กับมังกรแลนด์ล็อกเหรอเนี่ยแล้วศาสตราจารย์ฟิงค์เมื่อกี้ It's feeding off the power from the repository. Your beautiful magic is no match for mine, child. ฟีดแลนด์ล็อกยังไงวะโอ้ตีเข้าโคตรเบาของปลาก็ไม่มีโอ้เมื่อกี้มันมีกดปลาได้นะไม่ทันว่ะได้ลูกหนึ่งเว้ยเราคงต้องกดสะท้อนอ่ะยิงกลับไม่ทันกดไม่ทันได้ตุ๊บหนึ่งก็ยังดีวะเมื่อกี้พลาดหลายทีอยู่กระสุนล็อกเป้าอย่างนั้นเหรอรู้สึกว่าสติลไฟไปก็ไม่โดนนะกัดได้อย่างเดียวมันเข้าไปใกล้ได้มากกว่านี้มันเข้าไปใกล้กว่านี้ไปเลยแล้วกันมันกดไม่ทันอีกแล้วอ่ะโอ๊ย
มีอีกแอคทิโอทันเฮ้ยอันเนี้ยมันหลบยังไงวะมันต้องหลบระยะวะระยะไหมวะน่าจะเป็นที่ระยะจริงๆอ่ะนั่นอ่ะเกเซียไปดูเนี่ยไกลเกินไม่ทันโอ้ยไกลเกินไปแล้วไปไหนอีกลงไปเดินที่พื้นแล้วถึงไหมวะมันจะไม่ถึงเก็บเสียไม่ถึงแม่งไม่ถึงอยู่ไหนอีกโอ้โหอยู่ตรงโน้นจะบ้าเหรอคัดก็บ้าแล้วต้องหาว่าออฟมันอยู่ไหนออฟอยู่นั่นขอสักทีนึงเมื่อกี้แอบเห็นโอ้โหมีอะไรให้ปลาได้หายไปไหนแล้ววะขอของปลาหน่อยนั่นแหละของปลาของปลาหน่อยขอปลาทีนึงไม่มีเมื่อกี้เห็นไม่ทันขอของปลาทีนึงขอของปลาหน่อยของปลาขอหินก้อนนึงขอหินก้อนนึงขอร้องล่ะได้แล้วหินหนึ่งก้อนหัวทิ่มเลยเมื่อกี้เดี๋ยวไม่ตายได้ไงปากอีกแล้วคัดเส้นสวยๆผมบ้าอีกแล้ว
Miriam. Miriam would have loved you, my young friend. The wizarding world could not be in more capable hands. Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his peers. A famed adventurer and seeker of knowledge, he built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety, providing perhaps a rather unfortunate lesson for us all. His devotion to adventure was rivaled only by his dedication to Hogwarts. And of course, to his wife, Midi, whom we lost much too soon as well. Yeah. Professor Fig represented the best of all of us. He could be deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. But perhaps it was his remarkable courage, for which we will all be forever indebted to him. If not for Professor Fig, well, I can say with confidence that if not for him, many of us, let alone Hogwarts, would not be here today. Those that knew him best will agree that we must now honor him as only Hogwarts can, by wisely, resourcefully, justly and bravely facing all that lies ahead. To Professor Fig! Can't believe we lost Fig. I didn't know him as well as you did, but I know he was a good man. Glad Weasley spoke for him. She honored him well. Fig will be well remembered. I wish the same could have been done for my uncle. I wonder if there's a chance Anne would meet me. Sebastian, I can't imagine what you and Anne are going through. Perhaps you'll hear from her soon. I hope so. I'll let you know. Sebastian, there's something you should know. It's to do with Victor Rookwood. I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if he faced quite a fight. The rumors are true, and I did. But it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something familiar. The same words Anne heard before she was cursed. Children should be seen and not heard. Wait. What are you saying? It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Anne. It was Rookwood. It was Rookwood all along. This can't be. It was the Loyalists. It's always been them. The night Anne was cursed, all she saw were goblins. Once Rookwood allied with Ranrock,
Isadora's estate became of interest to them both. That's why Rookwood was there the night Anne was cursed. He was working with Ranrock. When he saw your sister, well, he didn't want anyone to know. So he cursed her, and she's never been the same. So cruel. Rookwood deserved what he got. Thank you for telling me. It wasn't a goblin. I suppose I owe you an apology. All this time I thought goblins were the enemy. But it was never that simple. Ominous said he's spoken with Anne. I wonder if she'll see me. I'll find out and send word when I know more. ก็คือคนที่สาปแอนสรุปว่าไม่ใช่กอบลินเนาะก็เป็นลูกวูดอันนี้คือจบเนื้อเรื่องแล้วจบแล้วprepare for you ฮะทำไมมันยังขึ้นอันนี้อยู่นะเราจบเนื้อเรื่องหลักแล้วเราเหลือไซด์เควสอีก2อันนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน่าจะเป็น Summoner Court เนาะส่วนอีก1อันก็คือคิดว่าน่าจะเป็นจบเรื่องของเซบาสเตียนนี่แหละว่าแบบว่าสรุปเขาได้อยู่กับน้องไหมอะไรอย่างงี้แต่อย่างอื่นก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะใช่ไหมไม่ควรมีแล้วแหละตอนแรกบอกว่าจะลงไลฟ์6 โมงแต่ตอนนี้คือกี่โมงแล้วจะทุ่มแล้วไม่ทุ่มกว่าแล้วอ้าวเนี่ยแล้วพอจะไปแกก็มาโอ้เดี๋ยวนะยังมีเควสที่ต้องสอบอีกโอเคเราลงไปคุยกับโปรเฟสเซอร์ก่อนนะคะชั้นล่างอย่างนั้นเหรอเดินไกลเลยเนี่ยNever forget what that Hufflepuff girl said in 1421. Professor Weasley, you wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a Graphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even helped Mr. Ollivander track down a family wand. How did you... It's harder to keep secrets around here than one might suspect. I'm just glad you found such a good friend in Miss Sweeting. It's nice to see her engaging more with her classmates. There have evidently been Snidget sightings in the area lately. If the centaurs are to be believed, 2 Hogwarts students are behind it. I'm certain I don't know what... No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. What do you think, Professor? I think you've been busy this year.
I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Fortunately, you do have some time to prepare for your OWLs. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us. คือแบบว่าแต่จันบอกว่าฟิลไกด์เราเนี่ยก็ดูมีโปรเกรสนะแต่มันยังไม่สมบูรณ์นะแต่แบบจันร้อยแค่2 อันเองอะไม่ได้เหรอมาแค่2 อันเองนะจันว้ามาหอไว้คอมพิวต์ยูวิสาฟิลไกด์ต้องไปที่เกรทฮอลล์สินะอ๋อใช่แต่เหมือนที่ฮอกวอตส์น่าจะมีฟิลไกด์ไม่ได้จะ3 หรือ 4 หรือ 5 อันที่เรายังได้ไม่ครบนะทั้งที่เราเดินรอบปราสาทสัก100 รอบเลยแหละเป็นไปได้ไหมว่ามันให้มาปลดเอาในคัตซีนนี่แหละหลังจบในเรื่อง ทุ่มครึ่งแล้วนะเฮ้ยทุ่มครึ่งยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย น่าจะกลัวพ่อตัวเองปะ This year, we have seen our students exemplify the bravery of Godric Gryffindor. Allow me to finish. The loyalty of Helga Hufflepuff. The wisdom of Rowena Ravenclaw. And the ambition of Salazar Slytherin. And so, the winner of this year's House Cup. Excuse me, Headmaster, if I may. One particular student's heroism during the attack on Hogwarts, not to mention the level to which they have excelled in their coursework, as a new student, no less. Well, it would seem that it certainly merits, I'd say, 100 points to their house. Wouldn't you agree? Ah, yes. Thank you, Professor Weasley. I suppose we have our winner.
จบแล้วจบจริงๆแล้วแต่เมื่อกี้แอบงงอยู่ว่าตอนบ้านไหนชนะเขาไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนธงหรือตกแต่งห้องให้มันเป็นบ้านนั้นเหรอวะแล้วก็งงด้วยว่าทำไมที่เขาร้องแย่ๆกันเมื่อกี้มีโอมินิสด้วยวะโอมินิสในอยู่สลิทลีนไม่ใช่เหรองงจริงนะเกมมันนี่ดีอ่ะในเรื่องมันนี่ดีถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นสุดทุกทางถึงแม้ว่าบั๊กจะเยอะไม่หน่อยบั๊กแบบไม่หน่อยบั๊กเยอะมากบั๊กออกไลฟ์ไปน่าจะสัก 4-5 บั๊กได้แล้วมั้งเนี่ยเราประทับใจมากเลยไปแหละขอบคุณนะคะทุกคนที่มาดูเกมนี้นะนี่ไลฟ์ไปตั้งเท่าไหร่นะ12 พาร์ทปะไม่ค่อยได้แปลไม่ค่อยได้อธิบายในเรื่องเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะคะอันนี้คือแบบไม่ถนัดแปลจริงถนัดอ่านแล้วก็แบบเข้าใจเอาเองอะไรเงี้ยนะขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะเดี๋ยวไปพักแล้วไปกินข้าวแล้วบ๊ายบายนะคะขอบคุณครับ